Stop. Ndorong. Ndorong, nawi no suti. Kopisanangan tanganak ko ngawi, pupuro no abal dokoyu do baino. Alansan daa mongingia do sonong-sonong kou ikio. Salam murid-murid, apa kabar kamu hari ini? Cikgu harap kamu baik-baik saja. Baino tanganak ko ngawi, minsingilo tokou kokomoi do tanda basa. Onu nangku iti tanda basa? Okito dokoyu o simbol dilo. Simbol nopo dilo nga kirati do undorong. Om soira do okito dokoyu o simbol diti, sorohon no dokoyu do simbol nopo diti nga kokomoi toi ko mobi do tanda basa nokta. Sorohon no dokoyu kio. Hari ini kita akan belajar mengenai tanda baca. Apa itu tanda baca? Kamu nampak simbol ini? Simbol ini bermaksud berhenti. Apabila kamu nampak simbol ini, cikgu mahu kamu ingat bahawa simbol ini mewakili nokta. Ingat itu ya. Om noilaan nodi nangku dokoyu nunu iri tanda basa? Om sumusuhut, kaino, minsingilo miampai lobi aralom. Kopiruba yati tinu kagu. Nokopo? Stop, stop. Uhu nopo do pelajaran tokou do tadau baino nga kokomoi do tanda basa. Tajuk pembelajaran kita pada hari ini adalah mengenai tanda baca. Kawasa nogi tanganak sikul do mongukabuk teks Boros Kadazandusun toun 2 bolikan ko-70. Murid-murid juga boleh membuka buku teks Bahasa Kadazandusun tahun 2, muka surat 70. Montok do standard suang, kaanu tanganak do momonsoi mogikakawo panandatan di kotunud om olinuud id pibarasan om ponuatan. Bagi standard kandungan, murid dapat membina beberapa jenis ayat dengan betul dan sopan dalam perbualan dan penulisan. Montok do standard pambalajalan, id kotohurionon do toun 2, kaanu tanganak do momili tanda basa di kotunud montok mogikakawo panandatan. Bagi standard pembelajaran, di akhir tahun 2, murid dapat memilih tanda baca yang sesuai bagi beberapa jenis ayat. Kiwa pipiro kawo do tanda basa. Terdapat beberapa jenis tanda baca. Miagal di okito dokoyu id gambar, kiwa apat kawo do tanda basa. Seperti yang kamu lihat dalam gambar, terdapat empat jenis tanda baca. Tanda basa nopo di kumoiso nga nokta. I kumoduo, koma, sumusuhut, ponguhatan, om i kumotohuri, tanda basa kotigagan. Tanda baca yang pertama adalah nokta, yang kedua adalah koma, seterusnya tanda tanya, dan yang terakhir adalah tanda seru. Soira do okito dokoyu o simbol-simbol dilo, sorohon no dokoyu do simbol-simbol nopo diti nga mongobi do tanda basa. Apabila kamu melihat simbol-simbol ini, ingat bahawa simbol-simbol ini mewakili tanda baca. Nunu kogunoon do tanda-tanda basa dilo? Apakah kegunaan bagi semua tanda baca berikut? Tanda basa nokta nopo nga gunoon id kolimpupuson do panandatan. Bagi tanda baca nokta, tanda baca ini diguna pada akhir sesuatu ayat. Montok do tanda basa koma, gunoon iti do popitongkiad tolu unsur toi ko lobi id iso panandatan. Bagi tanda baca koma, tanda baca ini digunakan untuk memisahkan tiga unsur ataupun lebih dalam satu ayat. Sumusuhut, tanda basa komaa nopo diti nga popiiso nogi do pipiro panandatan sumiliu do iso panandatan. Seterusnya, tanda baca ini juga digunakan untuk menyatukan beberapa ayat menjadi satu ayat. Kumotohuri, sumusuhut do pananda wacana. Akhirnya, digunakan selepas penanda wacana. Kumotolu, tanda basa ponguhatan nopo nga gunoon id kolimpupuson do panandatan di momoguno do boros pongudio toi ko boros ponguhatan. Tanda baca yang ketiga adalah tanda tanya. Tanda baca ini digunakan pada akhir ayat yang menggunakan kata tanya. Nunu poomitanan do boros ponguhatan? Apakah contoh kata tanya? Kiwaa onom kawo do boros ponguhatan di okito maya do gambar dilo. Terdapat enam jenis kata tanya yang boleh dilihat melalui gambar berikut. I nopo kumoiso nga soira, kumoduo nonggo, kumotolu isai, kumaapat nokuro, kumolimo nunu, kumoonom piro toi ko songkuro. Nung au nopo dokoyu osorou o boros-boros ponguhatan dilo nga sorohon no dokoyu akronim 5W 1H. Jika kamu tidak dapat mengingati semua kata tanya berikut, ingatlah akronim 5W 1H. Akronim 5W 1H nopo nga popokito do five wife, one husband, toi ko when, where, who, why, what, om how. Tanda basa nopo di kumaapat om i kumotohuri nga tanda basa kotigagan. Tanda baca yang keempat dan yang terakhir adalah tanda seru. Gunoon o tanda basa diti montok popokito soira do kotigog, otogod, tigiran, osuayan, oimayaan, osianan toi ko orualan. Tanda baca ini digunakan ketika memperlihatkan ekspresi ketika terkejut, marah, geram, hairan, kagum, kasihan, ataupun kesakitan. Sumusuhut, kaino intangai dati o pipiro poomitanan kokomoi kopomogunaan do tanda basa diti, moi do karati yati miampai lobi aralom. Seterusnya, mari kita lihat contoh bagi penggunaan tanda baca ini agar kita dapat memahami penggunaan tanda baca ini dengan lebih mendalam. Tanda basa nopo di kumoiso nga nokta. Poomitanan nopo do panandatan nga minindahu i tapa ku. Tanda baca yang pertama adalah nokta. Contoh ayat adalah, bapa saya pergi ke kebun. Tanda basa nopo di kumoduo nga koma. Montok do poomitanan do panandatan, kiwaa pipiro kawo do lamin miagal do banglo, lamin mitingkat, lamin kitorigi om ogumu po. Tanda baca yang kedua adalah tanda baca koma. Bagi contoh penggunaan tanda baca ini, terdapat beberapa jenis rumah seperti banglo, rumah bertingkat, rumah yang mempunyai tiang, dan banyak lagi. Poomitanan nopo do panandatan i momoguno do tanda basa ponguhatan nga disai lamin di nosorob. Contoh bagi ayat yang menggunakan tanda tanya ialah, rumah siapakah yang terbakar? Poomitanan nopo montok do panandatan di momoguno do tanda' kotigagan nga' odoi, nosorob walai ku. Contoh bagi ayat yang menggunakan tanda seru adalah, alamak, rumah saya terbakar. Noilaan nodi nangku dokoyu o kawo-kawo do tanda basa? Adakah kamu sudah tahu jenis-jenis tanda baca? Noilaan nodi nangku dokoyu o poomitanan do pomogunaan tanda basa id panandatan? Adakah kamu sudah mengetahui penggunaan tanda baca dalam ayat? Kaino, rongoho' dati' o dialog i kiuhu' do lamin nosorob. Dialog nopo diti nga' kopohompit do i Nulin, i Nabil om i Mamai Asun. Mari kita dengar dialog ataupun percakapan daripada Nulin, Nabil dan Mamai Asun yang bertajuk Rumah yang Terbakar. Audio ko-33, bolikan ko-70. Kopisanangan kumaa tanganak ngawi', alansan oku do olidas kou toinsanan. Baino, porongohon ku ikoyu do iso kaantakan i kiuhu' lamin nosorob. Apa, apa, nosorob lamin di Nulin. Osokol i Sun mantad titigaon diolo'. Mamai Asun, uhupai oku manalifon bomba. Narag no talifon dahai. Bah, ngoyo ku po. Nunu nontodon dilo tapui, Nulin? Iyoku nga' au nogi koilo. Tigog i om korongou ku i ina' minomogiak do naalab o lamin dahai. Panangkus no yahai mogiadi-adi suminoliwan. Nonggo i tapa' nu? Minandahu i tapa', au po nokouli'. Nung haro boros di au dikoyu orotian, uhoton no mongingia'. Kotoluadan minokinongou, hino kou po. Pounsikou tu' minokinongou om minambasa' kou diti nuut di pinatahak do mongingia'. Terima kasih kerana kamu sudah mendengar dan membaca nota yang cikgu beri. Nung haro ponguhatan dokoyu, tilombus no do muhot di mongingia' Andy. Jika ada pertanyaan, terus hubungi Cikgu Andy. Hino kou po, om kopiruba' yati timpu tobontol.